Komið sæl og blessuð. Velkomin í þráðbeina útsendingu á GT Akademíu-deildinni. GT Akademíu-deildinni, hjá GT Akademíunni, þetta er formúlu-deildin, það er það sem ég ætlaði að segja. Við yndislegu verið blessuð. Við erum með eitthvað til þess að sýna ykkur hérna, keppnisbrjálæði. Þetta er breytið sem við ætlum að keppa á í dag, Suzuka. Það vantar að skrifa inn í þetta umferð, það er eins og svo ofta, þá erum við hérna með hlutina á hálfpartinn á hælanum á okkur. Það á víst að vera 2, það er hár rétt. Svona. Og hún myndi að race info upp aftur. Það er 20 mínútur tímataka sem er hafinn nú þegar. Svo kemur 210 km keppni því á eftir. Er það ekki tímataka? Nei, það er ennþá upphitun núna, já, fyrirgefið. Það er ennþá æfingi í gangi. Það er ekki komið að tímatökunni góð. Það eru 2-3 mínútur eftir að tímatökunni. Það er steikjandi hiti hérna í dag. Það er 46 gráðu hiti sem er fjári mikið, skal ég segja ykkur, fyrir brautarhita. Það lofthitin er samt 26 gráður sem er aðeins meira svona þolanlegt, skulum við segja. Þetta er braut sem er svona 6 km á lengd með 17 beygjum. Þannig að það er nóg af beygjum. Það er alltaf að beygja í raun og veru. Með allskis upplýsingar sem ég er búinn að fá hérna sendar til mín. Ég ætla að fara að finna það núna og mata aðeins ofan í ykkur hérna fullt af skemmtilegu dóti. Þessi bíll sem við erum með hérna, ég er búinn að fá upplýsingar um hennan bíl loksins sem við vorum ekki með tilbúnar síðast. Þetta er 550 hestafla bíll, þetta er 2 lítra, bara 4 sílindra vél sem er bara að fá 95% af bensíninu sem hún getur tekið við. Svo getur hún blastað. Hún getur hérna skotið inn síðustu 5% sínu sem er einhver 27 hestöfl, 27,5 cirka bát. Þannig að bíllinn eyðir talsvert meira bensíni undir öryggisbíl. Nei, minna bensíni fyrir ekki undir öryggisbíl. Þannig að mesta baráttan fyrir að berjast í gegnum loftið í hérna á hraða, miklu hraða í gegnum gírskiptingar. Þú veist, þú komin á mikinn hraða, það er mesta bensíni. Svo eyðir hann bara nánast engu bensíni þegar maður er að trítla um hann undir öryggisbíl. Aðal hérna framúrtökustaðirnir líka. Þetta farið yfir á eftir. Final chicane, já það er rétt. Það er góður staður til þess að taka fram úr hérna alveg í blá lokin. Get ég ekki gert eitthvað sem ég á að geta sett inn í hérna map, er það? Eitthvað? Já. Hann er haugur á bílum. Það er hellingur að keppa þetta mætt inn í dag. Kæra fólk.
Nú komið að sjá hvort að Rikki mitt virki hérna með þennan part. Þetta eru stígin eins og þau eru í dag. Gunnar Karl Vignisson leiðir þetta mót og svo Pétur Illi Einarsson sem hann í öðru sæti. Gunnar Karl tók heldur betur sigur hérna síðast, hann var langt undan og við hlakka mest til að sjá einhverja fara að berjast við hann og sjá einhverja hardcore baráttu hjá honum Gunnar Karli því hann er virkilega hraður og það er virkilega erfitt að berjast við hann. Ég var að keyra við hann á tímatöku, svona leikaraskap æfingu daginn. Hann er mjög hraður og hann kann triksin, hann kann kappaksturstriksin. Karl Þóroddsson sem er í 3. sæti núna, hann var í öðru sæti, hann fékk stóra refsingu þarna frá keppnisstjórn fyrir árekstur sem varði í tímatöku. Sparkaði hann niður 10 sekúndur sem varð til þess að hann datt niður 1 sæti. Hann klárlega kláraði í öðru sæti í síðustu keppni en var sparkað þarna niður vegna refsingar. Svo er það Þórhallur Ingi Jónsson sem er í 4. sæti. Við Gunnar Karl. Þeir eru eitthvað að spjalla þarna í bakgrunnin, drenginir. 1, 2, 3. Fyrir mér. Þá kemur sessjónbreyting. Það bara tekið burt rísöltin okkar hérna. Við fáum þeir bara aftur upp. Ekki við Alexander Hauksson, svo er það Heiðar Benediktsson, Jesper Sand Poulsen, Sigurjón Páll Helgason og Hákon Darri Jökulsson. Þetta allt keppendur sem ég býst við að vera í hardcore baráttu hérna topp 5 sætin. Alveg klárlega. Fyrir mér aðeins niður listan, sjáum Stefán Freyr líka, Marino, Yngvi, Birgir, Fenrir, Sigurgeir, Andri Marís, Árni Fannar og Egilur Jónsson. Svo bara 0 stig á restina, Aron Breki, Viktor Böðvarsson, Jón Örn og Sigurður Gunnarsson, þeir hafa ekki keppt ennþá. Þá er spurning bara hvort þeir séu mættir hérna í dag. Það er nú stóra spurningin. Við félum ekki bara þessar upplýsingar hérna. Tímatakan er byrjuð. Fáum upp gluggan okkar góða hérna. Sittum hérna og erum að fylgjast með bílnum hans Gunnars. Gunnar Karl, það er mér skjátlast ekki, Jú, þetta er Gunnar Karl Vignisson, Aðalbón Racing Team. Maður leiðir þessa keppni hjá okkur í Augnablíkinu. Ég hef einmitt sýnt ykkur hérna áður en við höldum áfram inn í keppnina. Er ég ekki að sýna ykkur eitthvað núna? Jú, þarna er það. Lið stigana, nei, stig liðana. Ekki stig liðana. Jú, halló. Það er Aðalbón Racing sem að augljóslega rústaði sem er 56 stig. Svo er það Turbo Göltur með 40 stig. Þetta rétt eftir Team Older than Alonso. 39 stig. 31 stig fara á bíflugurnar sem eru komnir með stórglæsilegt livery núna sem hann Hinrik er búinn að hanna fyrir þá. Svo er það AH Racing 29 stig. Klárir með 17. Revinir með 16 stig. Þetta rétt eftir þeim. Bara þetta þar. Heiðar og Aron Breki eru saman í lið. Þannig að ef Aron Breki mætir núna og Heiðar er mættur þá er þeir bara að rjúka eitthvað upp stiga núna nema eitthvað stórvælið skiði. Það er skytturnar, sleggjurnar, svo er það geitungar þarna í næsta sæti. Það er nú fljótlega að bætast við nýtt lið hjá okkur líka. Komið að því ennþá þó. Er það Heiðar Benediktsson, Refonum. Rúnar Sigurðsson kom með svart flagg hana. Þetta er ný viðbót hérna í óviðleiði hjá okkur. Opna hérna alla óviðleið gluggana mína. Þeir eru bara úti að setja sinn ring. Heiðar Benediktsson sem er ríkjandi Íslandsmeistari. Við að sjá mikið frá honum í þessu tímabili. Alveg mjög mikið. Og Gunnar Karl, þetta rétt hana. Þeir eru að byrja heitan ring núna held ég, eða eru þeir að klára heitan ring? Sigurgeir Lúðvíksson fyrstur hérna með tíma. 1:37.9.
Heiðar Benediktsson rétt á eftir honum með 1.38.2. Gunnar Karl með 1.41. Það geti að vera hægur hringur hjá honum og Viktori. Það allan að fann að tekja tíma hérna. Já, þetta lag rosalega hátt eða ekki. Þetta lag þarf ekki að vera svona hátt. Ég ætla að gera mic check þetta. Mic check! Ég ætla að gera mic check þetta. Mic check! Já, þetta virkar. Fínt. Nú erum við bara að stilla allir hérna upp hjá okkur. En að menn að keyra hérna í tímatökunni. Sigurgeir í fyrsta sæti, skulum gefa honum smá hérna. Og tíma. Takk Yngvi. Du keppendur. Gráðir til leiks og mættir hér. Þetta stórkostlegt, þetta verður algjörlega epískt. Gunnar Karl komin upp í fyrsta sæti. Hann þá kortir eftir þessari tímatöku, svo allt getur gerst, en Gunnar Karl ansi hraður. Hann sýndi okkur í síðustu keppni. Bara Bjarki sem var að stinga sér upp í annað seti, já, það svoleiðis. Ég ætla að sýna ykkur hann Bjarka sem væri í öðru seti, hann með honum hérna í liði, en það hann Karl Þóroddsson í Team Older Than Alonso sem komin upp í annað seti með 1.37.6 og bilið frá Gunnar Karl yfir í Kalla frá rest. Við skulum sjá hérna intervallið á milli þeirra, það stutt á milli manna. Herðu, Pétur Illugi og Heiðar Benediktsson sita þarna bara á nánast sömu millisekundunni. Já, vélasándið gott sko, það var að kveikja þig. Það var eitthvað sem vantaði hérna í eyrunum á mér. Ég heyrði ekki í einhverju, það var eitthvað skrítið. Hvar quality followið mitt? Bjarki hérna í bullandi trafík. Arnó Haraldsson að bæta tíma sinn. Pass. Outlet. Jæja, Alexander, nei, þetta ekki tíminn sem hann bætir hringi sinn. Vinna Hákon. Það virðist vera á rauðum hring samkvæmt því sem ég að sjá hérna á overleginu. Hann virðist vera að bæta sig og jafnvel að ná sínum allra besta hring. Hákon í þriðja sæti núna. Stutt á eftir Gunnar Karl, sjáum við Karl Þóroddsson búinn að bæta tíma sinn, kominn í 1.40 eftir honum.
kall hérna mögulega að fara að bæta sig á þessum hring. Samkvæmt því sem ég sé hér á töflunum minni, þá er hann að fara að bæta sig um einhverja sekundur og er að fara þar að leiðandi að hoppa upp listan eitthvað. Já, þetta virðist ekki vera mómenti. Bætir sig samt. Hann fer alveg upp í annarsæti. Býttu, herri, hann er öðru sæti, já, fyrirgeðu. Vel gert, Þórhallur Ingi. Vel gert. Ég þarf að laga þetta kvalipóli hérna niðri og láta það verða fjólublótt eða grænt eða eitthvað, svo ég skilji hvað er að gerast. En Gunnar Karl er að bæta sig heldur betur. Það er Gunnar Karl, já, hann er á svaðalegum tíma hérna. Hluti eftir hjá honum. Svo er Jesper Sand þetta líka. Hann að bæta sig. Heiðar Benediktsson var að skella sér upp í 7. sæti. Þessi hérna kókur. Kíkjum á. Jú, þetta er maðurinn sem ég ætlaði að kíkja á. Sigurjón Páll Helgason. Mögulega að fara að bæta sinn tíma hér. Nei. Skrikar til hérna, leiðin út. Bættist þið samt, fór upp í 7. sæti. Bjarki Viðar stingur sér upp í 5. Heiðar Benediktsson, hann er að bæta sig um heila sekundu sýnist mér, það verið. Þetta fylgist inn með honum hérna, spólar örlítið. Þess ber að geta að það er engin spólvörn í þessum bílum. Þessu er Gunnar Karl að bæta sig, já, Gunnar Karl að bæta sig heldur betur. Komin hálfa sekúndu á hann Þórhall. Karl Þórhallsson er bara 0,012 eftir. En sko Heiðar og Sigurjón Helgason, báðir er að bæta sig alveg helling og gætu hoppað upp í annað eða 3. sæti. Við tímatöflunni og sjáum þá bilið í 1. núna. Heiðar fer yfir línuna. Hann fer upp í 5. sæti. Sigurjón hérna, samkvæmt. Þessu er hann að bæta average paces þetta allavega hana. Talsvert. Það er að koma niður línuna bara með síðasta bein hérna. Þetta er final chicane þar sem hægt er að taka fram úr. Það er alveg ótrúlega auðvelt að taka fram úr hérna á leiðinni út úr chicanenu. Hvað gerir hann? Sigurjón bætir sig ekki, eða hvað? Hann ætlaði ekki nóg til þess að fara upp sæti. Hvernig getum við fundið hérna næst? Það er Viktor Böðvarsson. Komaði niður línuna með 1.39. Sparkar hann upp sæti. Komin upp í 14. sæti þarna. Jesper sem virðist vera að bæta sig og er að koma niður línuna með 1.41. Besti tíminn hans er 1.38, þannig að hann var ekki að bæta sig þarna. Alexander Hauksson. Nálægt í að bæta sig hér talsvert. Heil sekúnda sem að óvilegið er að segja okkur. Kemur hann gegnum, ja, 3. síðustu beygju, svo fyrir inn í chicane sem er raun og verið 2. Já, það mætti ekki kalla þetta síðustu beygina sem hann er að fara inn í núna. Það er ekki, jú, það sé ekki svoleiðis. Ekki bæting hjá honum. Viktor Böðvars, þetta er fyrsta keppnin hans. Í hvað liði er hann skráður, veistu það? Er hann kominn í liði? Já, hann er í liði, hann er í sleggjónum. Með honum Sigurgeiri Lúðvíksinni. Já. Sigurgeir er í 7. sæti hérna. Hann er nú bara 1,1 sekundu eftir það. Já, hann hér er Hann var að bæta sér reyndar. Pétur Illi að bæta sig. Hann er turbogöldur. Virðist vera samkvæmt hérna tímatöflunni, þá er hann allavega að bæta svona sinn jafnasta hraða, eða jafnasta tíma.
alvöru summa á bílinn hjá turbogöldunum, takk. Ekkert mál, ég get prófað þetta það fyrir því. Nei, sérðu, hella gitt í líf mig. Ég ætlaði að vera með Japans þema. Já, þetta er stórfallegt. Þetta er bara meiri hátt. Hvernig er þetta að keppa yfir svona lífið í? Það er eiginlega ekki hægt. Karl Þóroddsson komin upp í annað setið. Búinn að sparka Þórhall Inga niður. Komin inn í pit að mér sýnist. Nei, hann er bara á rauðum hring. Pétur Ilja komin í final chicane hérna. Nær hann að bæta sig. Já, komin upp í 7. sæti heldur betur. Virkilega vel gert hjá Pétur Ilja. Turbogeltinum nummer 93. Bjarki Viðar Ákon einnig hérna, hann er komið í línuna. Og hvað hann gerir þar? Nei, hann er með hræðilegan tíma samkvæmt þessu. Sjáum við bara Bjarka. Sparkar honum upp í 5. sæti úr því 7. Hvað gerir Karl? Hann er með slæman tíma hérna. Pétur Ilja. Svart flagg á Bjarka. Svart flagg á Bjarka, hann er að stoppa þarna. Hann hefur farið rætt út í pitinu mörgulega. Já, skilur. Þetta er svolítið áhugavert. Gunnar Karl er í Aðalbón Racing Team. Þeir eru einmitt efstir í stigatöflunni eins og er. Karl Thoroddsen sem er í öðru seti á ráspólnum eins og er, hann er í tótaliðinu. Þeir eru í 3. seti í keppninni. Stefán að koma sér upp í 11. sæti. Og þá sjáum við Pétur Ilja sem er að koma inn í línuna, er að bæta sig eitthvað. Hvað gerir hann? Nei. Jú. Nei. Þórhallur hérna í 3. eins og er. Hann gæti verið eitthvað að bæta sig. Hérna er hann. Já, þetta er reyndar, hann er bara byrjinn á hringnum sínum. Við skulum fylgjast vel með þessu. Glæsilega fallegt skinn sem það er að fengja sig hérna. Hérna sjáu þið, hann hefur verið að limminu þarna. Virkilega fallegu bíllinn hjá þeim. Bíflugan. Mjög fallegur. Annar fallegur bíll hérna, annar fallegur, mjög fallegur. Það eru sleggjurnar. Sleggjurnar. Hvernig var að finna næst? Við förum á Jesper hérna. Spyrja þig, Aron, er Gunnar Karl í sleggjan? Gunnar Karl? Nei, hann er Aðalbón Racing. Tjekka á hann hvort það kom upp að einhver villa í. Já, ok, núna er þetta rétt, já. Hverjum var ég að fylgjast með náðan? Aron Breki sem var í, og er í 10. sæti. Hvað er þetta svona? Þarna sjáum við Livir í Aron Breka. Sponsor hérna á Arnar Fragt. Hera 85 hérna líka. Jæja, Bjarki. Aðalbón Racing. Við virðist vera að bæta tíma sinn hérna. Karl komin inn í pit. Nei, Karl er ennþá, hann er komin út aftur. Það er Gunnar Karl sem er inn í pit. Ingvi Jón að koma sér upp í 17. sæti. Bjarki bara
stökkva upp listan hérna. Ekki nóg. 300 millisekundum hægari en hans besti tími. Komin inn í bíl hjá Hákon. Og ekki að bæta sig hér, virðist vera. Þórhallur Ingi hins vegar að því og hér komin Gunnar Karl. Þórhallur að gera bestu sektora held ég. Við getum kannski fyrst á hann. Já, hann eitthvað að gera gott inn allavega. Ef að kíkja skinnið aðeins, getum við zoomað aðeins inn. Betur kallið minn. Eitthvað bíflugnabúi sem að sponsora þá? Sýnist það? Já, það eitthvað bíflugnabúi að sponsora það. Vestfjarða? Já, bíflugnabúi Vestfjarða. Já. Bíflugnabú Vestfjarða, stendur þarna. Ég tók 91. Þetta ótrúlega fallegt. Enda það stórir í hunangsbransanum. Þetta betur. En hann að bæta sig, hann hérna 5,7 betri en average og hérna Allir aðrir myndu vera bensínlausir. tekur það síðasta hraða hindrunin hérna. Það er meira bensín í Koma svo, Þórhallur. Skipa. á Mex. Þess ber að geta, þeir mega ekki nota overtake takka. Hann stoppar. Hann hægir á sér. Áleggir 160 lítra til um. Jæja. Hákon. En ég er á 170, það er lagið. Sigurgeir líka. Sigurgeir er hérna á... Tæpur er hann. Svona tæpur var hann. Það var bara Hákonið okkar aftur. Hákon á séns á að bæta sig á hluti. Hann þarf ekki nema 200 millisekundur til að komast í þriðja. Bara Hákon Hann er að gera Sem við erum hérna að fylgjast bestu mikrosektora. virðist vera á ansi góðum tíma samkvæmt því sem við sjáum þetta lengst inn í hægri neðstra megin. Og hvað dugar það til? Hann er ennþá í fjórða. Flósi, nei. 20 Hann er ennþá bílar á fjórði. kryddinu. Ennþá í fjórða sæti. Bam! Læstu við þessa æpandi snilld. Hann Gunnar Karl. Keppandinn í deildinni sem er að leiða þetta tímatöku hjá okkur sem að bjóða þetta lag til fyrir okkur. Kæra þakkir, Gunnar Karl. Hver er hann að opna hérna? Qualifying result. Já, skulum bara fá það upp í smá stund. Gunnar Karl Vignisson með 1.36. Hvað er að fara morgunstæðinu? Er það hitt að aftur það eða er það bara fyrir hrendi? Ég myndi ekki vera að hitta dekkin mikið, við munum hitta nóg mikið keppni og aðeins sýtt á þetta. Ég vil hitta dekkin hérna, hitta þessi út keppni það. Nei, þetta sem fyrir að þessi kokki segja og fyrir keppni. Þá er það í grittið okkar góða, það er Gunnar Karl sem sigrar. Albon Racing, sigrar tímatökuna og er fremstur. Á að standa hérna fyrir efst uppi, þá stendur stig í móti. Þetta er stiginn sem þeir eru með þess að á að vera sæti hérna á þeim líka í mótinu. Ég veit ekki okkur það reiknast ekki hérna rétt. Eitthvað vandamál til að leysa seinna. Já. Skiptir engu máli, allavega er það Gunnar Karl sem í augnablikinu leiðir þetta mót og er í fyrsta sæti en það getur allt breyst með einni keppni. Keppni 2 sem við erum að fara í núna, þannig að það getur allt gerst. Karl Þórðsen í öðru sæti. 0,26 á eftir, það er ekki mikið. Nú er það Þórhallur Jónsson sem tekur þriðja sæti þarna á Ráspól. Og Ragnar sko, þegar nú erum við komið, já hérna, það er Þórhallur Jónsson, hann er hérna í bíflugunum. Og fjórði er í sjö, hver er hér? Það er Hákon Jökuls. Og á fimmti á Ráspól er BB fyrir það. Það er Bjarki Viðar Birgisson og Heiðar Benediktsson í sjötta sæti í refunum. Og sjöundi á Ráspól er engin annar en Pétur Illugi Einarsson. Ég veit ekki hvað ég gerði. Jæja, allir er þetta, já, Pétur Illugi Einarsson og Sigurjón Páll Helgason við hliðina á honum, já, Turbo Göltur.
Það er turbokjæltinir félagarnir sem starta hérna hlið við hlið. Og þá er það hérna Sigurgeir Lúðvíksson í sleggjónum og refurinn Aron Breki Valgeirsson. Og svo 11. á Ráspól er engin annar en Stefán Freyr Margrétarsson í McLaren Racing. Og við hlið hans er Jesper Sand Poulsen í Tota Racing. Og fyrir aftan liðsfélaga sinn er Fenrir Þór Söndrursson Ponsi. Hann keppir fyrir McLaren Racing og við hliðinu á honum er Marin og Helgi Haraldsson bíflugunum. Alexander Hauksson startar í 15. þessu stæði og Viktor Böðvarsson er við hliðinu á honum. Yngvi Jón hefur keppni á 17. stað á Ráspól og Árni Fannar er við hliðinu á honum í 8. og síðustu tveir keppendurnir eru Eyjólfur Jónsson og Rúnar Sigurðarsson. Þetta er fyrsta keppnin hans Rúnars, hann er í KEF Racing sem er nýtt lið. Það er frábært að hafa 20 keppendur hérna í kvöld og ef maður skjálfast ekki þá gætu orðið 22 keppendur í næstu keppni ef allir mæta. Þetta er gríðarlega jákvæðar fréttir fyrir mótorsport á Íslandi. Hér framundan er rosaleg keppni, vægt má til orða að taka. Það er 20 sekundur eftir af upphitun og svo förum við beint í keppnina sjálfa. Þannig að hingur bara í smá stund, það er alveg að fara að gerast. Við erum farin af stað, heldur betur. Það gekk allt vel hér í byrjun. Virðist bara fljóta vel á stað og ekkert vesen. Gunnar Karl búinn að stinga af hérna með frábæra fórustu. Hérna rétt fyrir aftan, McLaren er hérna tveir saman. Það gengur bara mjög vel hérna hjá okkur en langfremstur eins og síðast þá er hann Gunnar Karl kominn með heila sekúndu á keppinauta sína en það er Þórhallur Ingi Jónsson sem er rétt eftir honum í bílflugunum þetta með Karl Þórodsen og eftir sér. Hérna er framúrakstur í gangi, liðsfélagar í baráttu og það verður barátta hérna fyrir aftan. Bílflugunar í hörku baráttu hérna, Marin kom með rétt livery, kom með bílfluguliverið á sig. Já, við þurfum að breyta hérna tímatöflunni úr
interval og gap. Þannig erum við að tala saman meira. Það geti farið að fylgjast með. Heiðar Benediktsson komin upp í 4. sæti. Okkur voruð það ekki. Hérna hörku gapastur í gangi. Og Þórhallur búinn að taka fram úr Karli. Hérna meiri framúrakstur í gangi. Sigurgeir missa fram úr sér. Pétur Illuga. Það er þétt barist þetta niður allan listan, það er allstaðar einhverjir. Við förum þetta upp, Gunnar Karl. Fokkaða á undan, en það er ágætlega þétt hluti. Hérna er hart barist 5. sætið, 4. sætið fyrirgefi. Og það er Hákon. Með að gera einhvers konar atlögu þetta sýnist okkur. Hann er allan að gera sér líklegan til að gera eitthvað. Mikilvæg lindur hérna við. En Heiðar. Hér er tækifærið. Það er beigjur og svo kemur svakalega langur kafli sem hættir að nota draftbílana. Hjólsöði svokalla. Sjáðu Hákon, hann er að stilla þér upp en hann hefur skrikað eitthvað örlítið til. Hvað er að gera sérna fyrir framann? Þegar ljósin blikka þá held ég að þeir sé að nota rafmagnið. Sjáðu þið Heiðar. Hei, þetta var vitlaust. Heiðar, úff! Heiðar var að gera átlegu þarna á hann Karl. Og það Karl er að nota rafmagnið sem þið sjáu, það blikkar ljósið fyrir ofan hjálminn. Hérna kemur, hann reynir að... Þetta er hann Heiðar sem er að tróðast þér nefnum ofan í honum Karl. Og hann tekur... þeir eru nálægt Gunnurinn þarna. Hei, það verður einhver snerting. Það verður einhver snerting. Við getum kíkt á endursýningu á því og eftir. Alltaf búkmark, já. Það var að Heiðar í 3. Hákon eftir sér, Bjarki Viðar þar við aftan og svo er það turbogötturinn Sigurjón Helgason. Það er allstaðar stutt á milli. Keppenda gengið þokkalega vel núna fyrstu 3 hringin okkar. Karl Þórhallsson kominn í 11. sæti. Það gæti verið að keppnisstjórn sé að líta á þetta atvik, skoða þetta. Já, mér þykir nú mjög líklegt að keppnisstjórnin sé að líta á þetta atvik. En býttu nú, hér er Hákon í einhverju árás. Klístar er þetta með hann Heiðar. Enn og aftur, við sjáum hvort þeir eru að nota rafmagnspústið ef það blikkar ljósið fyrir ofan hjálminni á ökumanna. Já, einnig kemur svona lítið logo við þá og hérna reynir hann að fara fram úr veginu fyrir chicane. Það er erfiður stað til að fara fram úr en það er hægt. Það er hann honum hérna út úr þessari. Nei, Heiðar nær mjög góður ferð og er bara góður. Karl Þóroddsson hérna með liðsfélaga sinni fyrir framan sig. Sest ofan í drafti hjá honum og fær að fara fram úr. Takk eftir. Stefán Freyr Margrétarsson, er hann komin í síðastur eða? 90. sæti, hann gæti hafa lent í hnjaski hérna á hann. Það var eflust orðið eitthvað nýbúið að gera sínum sem er hann er ansi stutt á milli. Hákon er þarna mjög nálægt. Við kannski kíkjum á þessa snertingu áðan. Já, það er svoleiðis. Það er hann Heiðar sem að virðist fipast þarna eitthvað til þegar hann fer upp á görpið. Þá er spurning, er Kalle að gefa honum plássi sem hann á skilið? Það er spurningin. Kemur bara í ljós síðar. Þá sjáum við Stefán Freyr. Hvað kemur fyrir honum í náðan? Og já, hann er að forða sér frá snertingu en Jesper. Sem betur fer, engin skaði. Engin skaði, ekkert skeð. Förum við bara aftur hérna yfir á. Sjá.
Hann sem leiðir þessa keppni. Ekki hver á sök, en leiðilegt þetta þarf svona. Það upp til læg, það gerist. Menn að tala sér vel saman. Hann átt að vera í kappastrinum. Þórhallur Ingi Jónsson í öðru sæti á bíflugubílnum. Geggja lifir ég. Þetta augljóslega bífluga, Hinrik. Já, alveg klár. Mjög augljóslega bífluga. Klárlega. Ég er svolítið forvaldinn að sjá hann Karl Thoroddsen. Hann mig grunar hann fara að skjóta sér upp listan. Já, þú fylgist með honum hérna þegar hann fer að minnka bílið hérna. Hann er 2 sekúndum eftir hann Pétur Illuga núna. Og við Gæti hann hafa skemmt bílinn eitthvað? Já, eitthvað pínu pons kannski, en ekki ætti það nú að vera mikið. Ekki halda það allavega. En hér er Hákon hins vegar að hamast í honum Heiðari. Hann ætlar ekki að leyfa honum að halda þessu 3. seti, hann ætlar að fá þetta 3. seti til sín. Og það er smá drónaskot hérna, þá er ég með hérna dróna líka. Þetta er glæsilegt. Þessi æðislegur, þessi hérna, þetta er mjög duglegur drónaflugmaður. Pétur Illugi er að nálgast þarna óðfluga sýnist mér Aron Breki er 12 ára drengur, hann er kannski orðinn 13 ára, ég veit það ekki, en hann er allavega yngstur hérna að keppa langt frá því að vera verstur. Það er svo sem á við hann Alexander líka sem er núna í síðasta seti, hann er langt frá því að vera verstur þó hann sé í síðasta seti í augnablikinu. Það er eflaust eitthvað samstuð á til þess að hann varð þar. Pétur Illugi kominn svona langt, það var bara spurningum að kíkja á hann Hákon. Hann er að sogast upp á honum Heiðar aftur, það er þessi beinikafli hérna, þetta draft. Heiðar er með svart flagg fyrir væntanlega þá áreksturinn sem að var þarna áðan. Sjáu það þarna á overleginu vinstra megin, það er kominn svartur kassi, það þýðir að hann sé búinn að fá svart flagg. Þetta er væntanlega refsing frá keppnisstjórn. Þetta er rosalegt reiðislag fyrir Heiðar. En ég meina við höfum séð menn klóra sig upp eftir svona áföll og það eru nóg að ringjum eftir. Heldur betur. Þá er það hann Hákon sem er kominn upp í 3. seti tæknilega séð, eins og staðan er allan að... Þetta er hann þjóðbara texta bara á viðkomandi, þetta er mjög óhægilegt. Enda hennan fjólubláa texta bara á viðkomandi. Já, því hann hefur fengið textameldingu til sín svart flagg. Já. En ef það er ekki svart flagg á skjánum ykkar frá Ærising, þá eru þið ekki með svart flagg. Aron, ég ætla að biðja ég ætla að vekja athygli á að Þórhallur er að sækja á hann Gunnar Karl. 1,4 sekúndur búinn að vera kringum 1,7 hingað til. Hann er að minnka bilið, segiru. Örlítið, já. Það er ekki mjög spennandi. Skulum fara hérna niður listana eins og kíka á hann Inga Jón sem er í smá sókn hérna. En Árna Fannar, hann aðeins að sækja á hann. Sýnist mér við verðum að hoppa beint yfir á hann Hákon aftur, meira í æpandi sóknina, inn beinakaflan. Næja, fipast einhverjum hér, er eitthvað að fara að gerast? Nei, þetta gekk þokkalega vel fyrir sig, en það er Heiðar sem að bombar inn í pit. Og hreinsar sitt. Hann að trítla inn í pitinn. Svo við yfir á Sigurgeir í sleggjónum sem er núna að sækja hérna á turbogöltin. Karl Thoroddsen fór líka í pitinn, vantanlega til þess að gera við bílinn sinni eitthvað. Já, ætli það ekki. Það er Marino sem að hoppar það upp. Mitt sæti, það er ekki mjög líklegt að Karl sé bara að gera við eitthvað. Lótið einhverja skemmtir hérna. Ég held að Sigurgeir Lúðvíksson ætlaði nú að fara að koma hérna með einhvern svaðalagan framröstu fyrir okkur. En það er Sigurgeir Lúðvíksson sem var úti á FIA Motorsport Games fyrir okkur hérna fyrir stuttu síðan að taka þátt fyrir Ísland. Stóð sér mjög vel í að setja Corsa Competizione í. Og svo núna að stinga nefinu í Ærising svo hann geti verið með okkur hérna í deildinni. Hitturinn orðinn tómur. Karl kominn út. Og Sigurgeir er að gera einhverja svaka hluti hérna. Það er bara spursmál
tímaspörsmál, hvernig hann nær fram úr. Þið sjáuð hérna fyrir ofan hjálminn, græna ljósið þetta. Leið það blikkar þá vitum við að þeir eru að nota rafmagn. Já, og einmitt það kemur líka hérna fyrir ofan bílinn þeirra á overleginu, þá Já. kemur svona OT, overtake logo, og svo kemur það líka fyrir aftan nafnið þeirra á tímatöflunni, þá kemur OT sem stendur fyrir overtake, þannig að við vitum þegar þeir fara að nota, en þetta er náttúrulega bara byrjun á keppni, það er bara 8 hringir af 36 komnir, þannig að þeir eru ekki ennþá farnir að nýta sér það neitt, að viti. Það munar á framvæng. Já, það er svoleiðis, Karl var að skella sér inn í pitt til þess að ná sér í framvæng. Það getur munað miklu og þá fyrir við væntanlega að sjá Karl vinna sér eitthvað upp listan. Hann er talsvert hraðar en þeir sem eru að fyrir framan en bara spurning hversu hratt hann getur náð þeim. Bílið milli Þórhalls og Gunnars hefur stækkað helling. Hálf sekúnda komin þarna aftur. Þetta er bara vergi styttra á milli nema hjá honum Pétri Illuga yfir í Aron Breka núna. Hvað er svart flagg? Já, svart flagg getur verið drive-thru, það getur verið stop and go og það getur verið, herðu, Stefán Freyr er kominn með hvað heitir hann er 19. hérna, hann er kominn með kjötbolluflaggið, þannig að hann hefur verið búinn að skemma bílinn sinn það mikið að hann þurfti að fara í pitt til þess að laga bílinn. Þetta var kjötbólu, já þetta var kjötbóluflaggi, það er þess vegna sem ég var að velta þessu fyrir mig. Þetta var kjötbolluflaggið góða, það er svart flagg með appelsínugulum punktin í miðunni. Pétur Illuga inn í síðasta chikanið, nær undan Aron Fíbar, nei býttu sjáuð Aron, vel gert hjá drengnum, stílíkur akstur hjá þessum tveim, Pétur stingur sér innri, Aron missir afturendan en nær að bjarga þessu svona heiftarlega vel, virkilega vel gert. Þetta var Pétur örlítið djúpt. Og Viktor Böðursson kominn inn í pitt, eitthvað er að skikja honum, hvað var það? Virðist ekki við eiga... Þarna niðri. Nei, þetta er Marino. Þá Viktor. Yngvi, veitum við nokkuð hvað gerast á listanum sem við erum að missa? Nei, það er Pétur Illuga sem er næst. Meðan augun á okkur eru að fylgjast með einhverjum lista hérna og megum við ekki missa einhverju... Nei, við erum að leita rauðum, Viktor. Nei, það er ekkert að sjá hérna. En þá er það Pétur og Aron sem eru svona í mestu baráttunni. Aron Breki, hann keppti á Norðurlandamóti fyrir Ísland. Flaug út til Stockholms og keppti ekki bara í Formúlu 4 heldur keppti hann líka í rallycrossinu þar sem rallycross-dræfurinn okkar veiktist gegn einhvers konar svæsna magakveisu. Gerðu það? Þannig að óæft þurfti hann að taka þátt í rallycrossinu og stóð sér bara ótrúlega vel. Ætlar hann að dífa sér aftur? Nei. Smá mistök að hrista aðeins upp í bílnum en maður fer aggressíft yfir svundurnar og getur maður svona aðeins hrist upp í bílnum og sjáu því. Það næri að koma sér upp í hliðina og næri að stinga sér fram úr. Við erum komin fram úr Aron Breka. Turbo-gölturinn komið fram úr refinum. Spurning nær refurinn eitthvað að svara þessu eða heldur hann bara áfram að missa hann frá sér en það er eitthvað að gerist hér, það er Heiðar Benediktsson. Heiðar Benediktsson stuttu eftir honum Jesper Sand Pálsen. Og hvað fleira að gerast? Já, hægari bíll. Það hefur verið mögulega Yngvi Jón eða hann Stefán, sá það ekki. Takk Yngvi. Þetta kemur það, wow, það er aftan á, það er aftan á, og Heiðar í vegginn. Báðir bílarnir í... Heiðar og Jesper eru komnir í vegginn.
ykkur hrikalegu miskilningur, við verðum eiginlega að skoða þetta aftur. Út kemur gult flagg. Ég heyri öryggisbílinn væla, þetta er sjálfvirka kerfið okkar sem að mat svo að nú skildi setja út öryggisbíl. Einn bíll á hvolfi á brautinni og olía hefur slest út allt. Við verðum eiginlega að sjá endursýningu á þessu. Við verðum að sjá endursýningu á þessu, það er alveg rétt hjá þér. Og Jesper líka í pittinum. Þetta er Heiðar og Jesper sem að lenda hérna saman. Heiðar ætlar að snigla sér fram úr húnum. Jesper, hvað gerist? Ef að fara í cockpit eða getum við skoðað einhver svona mismunandi view. Hérna er Heiðar. Hann nær talsvert betri ferð hérna út. Kemur út á fleyferð. Jesper blokkar hægra megin á nánast nákvæmlega sama tíma og Heiðar ákveður að fara til hægri. Ég ykkur öðrum pláss í restinu, ekki að treyla þetta á það. Já, það verður áhugavert að heyra hvernig dílaðu þetta allt saman. Já, það verður áhugavert að sjá, en þá erum við komin undir öryggisbíl. Þetta hristir upp í keppninni. Heldur betur, við fáum þéttan hóp aftur. Allir komnir nálægt kröðurum aftur sem er skemmtilegt að mörgu leyti. Fyrir okkur sem erum að horfa allana, þá er þetta yndislegt. Það er verið að draga Heiðar Ben og Jesper Sand Poulsen í pittin. Þegar þeir komu í pittin þá fá þeir að hoppa upp í varabílinn. Já, fá nýjan bíl, splunkunýjan bíl. Það eru 1000 varabílar í boði fyrir alla keppendur. Og eru dómarar að takast inn dóm og eru að spá í sínu máli. Við skoðum hérna listan aðeins af keppendum. Marino í 10. sæti hér, já. Já, þetta eru bílar sem eru að hringa eftir líka, sem er búið að safna saman. Þeir fá ekki að afhringa sig núna. Þeir eru sem að hringa eftir út af einhverju öðru heldur en atvikinu sem var að ske. Þannig að þeir eru ekkert að fara að fá að afhringa sig. Það færir rauninni enginn að afhringa sig út af svona máli. Þeir sem græða mest á þessu eru Marino og þeir sem eru fyrir aftan Marino. Hann var 12 sekúndum á eftir Fenri. Þannig að nú er mikil tækifæri fyrir þá sem eru búin að raðast aftarlega í keppninni. Já, við sjáum bara drengirna hérna inn í pittinum. Þeir eru pikkfastir hérna með bílana í smalli. Þeir fá bílana sína tilbaka eftir smá og þá koma sér í röðina aftur. Elsku Jesper var ekki heppinn hérna í síðustu keppni og lenti í ýmsum leiðindum. Sama á við hann Heiðar. Íslandsmeistarinn okkar, en hér eru bílarnir bara í splundri. Tveir mjög öflugir bílstjórar. Þarna bara fyrir, það gerist allt svo ofboðslega hratt í þessum bílum. Það er alveg svakalegt hvað gerist allt saman svakalega hratt hjá hérna gullfallega Porschen okkar hérna fremst. Drónin okkar er alveg sprelllifandi hérna. Ég þarf bara að prófa einhverja mynda og eitthvað skemmtilegt. Og þessi, lúkar þessi eitthvað? Yfir static er skemmtilegt líka. Hefum það, static, hérna. Þeir eru bara static og golf. Fæ ég veifbæ, eða? Ekki þetta smáður, sko. Nei! Hvað, get ég talað við einhverju hérna? Hvað gerir ég það? Aftur á loka. Nei! Ó. Já! Tók eftir. Green.
Það er þá komið á hreint, það er kappakstus atvik sem var á milli þarna Heiðars og Jespers. Kappakstus atvik er það. Ekkert dæmt í því. Öryggisbíllinn okkar ennþá úti. Sjá. Gaman að sjá þessar glæsilegir bílar keyra hérna fram hjá okkur. Fallegur skinn, vel málaðir bílar. Mjög gaman, flotti bílar. Gunnar Karl hérna er fremstur. Takka var ég aftur með hérna, allir með eitthvað svona. Byrjar að hita dekkin, þetta er síðasti ringurinn eða ekki? Hvernig var það? Ljósin eru farin af öryggisbílnum. Síðasti ringurinn, þeir eru að fara inn. Þeir eru að fara inn. Jæja, hann er að fara inn, öryggisbíllinn. Við fáum kappasturinn aftur í gang. Þetta er æðislegt. Við ætlum drónanum á loft. Tilbúin að hoppa yfir í stóra drónan samt sko, eða þyrlunni sem við ætlum að kalla þetta. Kannski fáum ekki aðra myndavél en þessa þarna. Þessa fallega hópa fólki. Yndislegt að sjá 20 keppendur hérna á Rásvöð. Þetta er ekki Rásvöðun reyndar, þetta er bara brautin sjálf, en hérna sjáum við bein lína og allir að siksakka til að halda hita í dekkjanum sínum. Svona næstu því allir. Næstu því allir, já. Það er hann Gunnar Karlina í fremstur og Þórhallur Ingi sem að bara sleppa því. Þeir eru kannski búin að vera bara því. Já, þá er það síðasta beigjan, Hinrik. Við verðum að fara í. Hvað ætli bílhlutin gerir núna, Þórhallur? Sjáðu þið Þórhall, þetta djúvill er ég spenntur fyrir að sjá þetta. Og með sín... Eru þið farin af stað? Hann er farin af stað. Í botn. Og hann er farin af stað. Niður listan sjáum við... Green. Öskrar hann grænt. Hann er hérna í rauð þá að knessa á mér Nei. Það eru fyrstu 4 bílarnir. Jesper að lenda í því að láta keyra á sig undir öryggisbíl. Segir hann allavega hérna í spjallin okkar. Karl Þórðarsen í 11. sæti. Þetta er toppurinn hérna. Sigurjón Páll. Fleygi ferð á eftir Bjarka. En dugur ekki til þar. Við verum þetta niður listan. Árni Fannar loksins kominn lifur í hann á sama tíma. Dundrar hann út af og hendir sér úr 14. sætinu niður í 17-18. Kemur sér hann inn. Örugglega, já. Mega blóðugt maður, mega blóðugt. Blóðugt að missa þetta allt saman. Og Jesper, það er nú gaman að sjá endursetninga, en Hákon Darri Jökulsson er hugsanlega að fara að taka fram um Þórhalli. Fjall okkur inn í bíl. Hann nálgast hann. Það er rosalegt kjölsói í þessum bílum. Sé ekki neitt skráð incident á hann Jesper hérna. Falleg lína hérna á þessum. Gunnar Karl að setja hraðasta ring á 14. ringnum á keppninni. Hvað eru menn að gera hérna? Bjarki og Hákon. Dingur sér hérna utan á Þórhall en dugur þetta hérna. Hann er samhliða. Körpi sparkar maður til Þórhallur. Vipast þarna líka. Og Hákon komið fram úr. Hákon í öðru sæti. Er Þórhallur að fara að missa þriðasæti líka? Virðist vera Bjarki, nei, annan er hann að halda. Þetta tefur virkilega fyrir Bjarka og Þórhalli.
Svo þarna fyrir aftan er Sigurjón Páll Helgason kominn upp. Svo er það Sigurgeir Lúðvíksson þarna rétt á eftir. Hver er þarna? Aron Brynjar að missa aftanendan. Heldur betur. Það var Pétur Illi að nálgast hann þarna. Hörku bara þetta. Gunnar Karl strax búinn að mynda 3 sekúndna bil. Heyrðu, það er bara um 3. seti. Bjarki er hugsanlega að fara að taka fram úr. Þetta er gott. Þetta er gott exit hérna út. Hann þarf að verja línuna þarna. Það þarf að horfa út á grasið. Þarna er ekki, þetta er ekki staðurinn. Inn í hraðahindrunina og hvernig er leiðin út? Það er það sem skiptir öllu máli hérna. Eitthvað grunar mig að overtake takkin verið notaður, en mig grunar að kerfið okkar sé ekki að virka. Báðir eru að nota overtake takkan, sýnist mér. Það er Karl og Marino sem eru í hörku baráttu hérna, það er aðeins neðar. Karl er að reyna að koma sér fram úr. Hvað gerir Marino? Nær hann að halda þessu? Nei. Báðir bíflugubílarnir í hörku baráttu. Það er alveg rosalega að sjá fallbyssur eins og Heiðar Benediktsson í 20. sæti komin í pittin aftur einhver hunda vegna. Já, ekki veit ég hvað er á stríðunum eða hvers vegna það er. Enga refsingu sem við sjáum á honum. Já, Jesper fekk meatball flagg. Getum við skoðað það? Við getum bara séð þegar hann fekk flaggið, þannig að það er nú ekki víst að við sjáum sko hvað kom fyrir. Jú, hann á að keyrt aftan á hann. Getum við spólað tilbaka aðeins? Það var Heiðar. Það er Heiðar aftur. Þetta ætlar að vera bara disaster fyrir Heiðar og Jesper líka sem lendi í svipuðu atviki. Það er þá ástæðan fyrir því að hann Heiðar hefur farið í pitt, hann hefur fengið á sig refsingu. Það er líklegt. Hérna er menna bremst gefi og hæja. Já, þetta er mál fyrir dómnefndina. Já, ég held að við höfum rætt þetta líka á keppnisfundi. Hérna er barátta maður. Þórhallur Ingi Jónsson. Þórhallur komin í 4. seti, var í öðru seti fyrir öryggisbílinn. Já, hann var að berjast við Hákon áðan og Bjarka. Heyrðu, og Árni Fannar var hann að pressa á 13. hring. Það var á 13. hring, já, ok. Rúnar Sigur, þetta var Pétur Illi. Hann var að koma sér í pitt. Ó, guð minn góður. Ég var ekki að horfa á skjáinn svo ég sá ekki hvað gerðist, en ég ætla bara að spóla eldsnögt hérna tilbaka. Hann missir bílinn bara fyrir hann upp á körb. Nei, Og eitthvað svipa gerist með hann Rúnar Sigursson hérna. Nei, hann bara may have... Nei, hérna og snýr svo Fenrir komin inn í pitt. Pétur er inn í pitt. Af hverju er Fenrir inn í pitt? Hvað kom fyrir hjá honum? Og sjáum við Þórhall rétt fyrir aftan hann Hákon. Er þetta Hákon? Fyrir framan hann? Það er Hákon fyrir framan hann. Nei, Hákon er öðru seti. Bjarki er fyrir framan Þórhall. Er battle eitthvað ruglað? Já, þarna lagaðist þetta battle dæmi. Og Sigurgeir hann í 7. sæti. Skein á töflunni, ég er að fylgjast með þér. Þú ert 400 millisekundum eftir. Leið og það breytist. Rúnar Sigursson fá sér svart flagg. Skona refsingu fyrir eitthvað.
Þetta er fyrsta keppnin hans, hann er svona að nuttast inn í Já, já. kultúrin. Hann hefur ekki keyrt iRacing síðan 2019 eða eitthvað og þá var hann bara að prófa. Annars er hann svona smá driftstrákur í sér. Hann keppti mikið í digital drifti hérna þegar haldna voru Íslandsmót. Og stóð sér vel. Mjög vel. Bara Þórhallur kom þar inn í bíl og langar með að prófa þennan fítus hérna, virkar overtake dæmið. Já, sérðu, overtake eftir. Þetta niðri fyrir neðan nafnið á þeim. 148 sekúndur, hann er áttur að nota 148 sekúndur. Já, hann á 148 sekúndur. Svo getum við kíkt á hann Gunnar Karl. Hann er með 175 sekúndur eftir af sínu overtake. Þetta er þetta boost sem að mun gefa þeim svona 28 hestöfl og 28 hestöfl í þessum bílum er bara hansi mikið, kæra fólk. Það munar um það. Munar rosalega miklu um það. Og á hverjum hringum það byrjum 4 sekúndur. Minni mig. Já, tvær. Til 4. Já, allavega 2 sekúndur á flestum brautum. Ökumenn hafa það bil held ég 200 sekúndur í hverri keppni og geta notað, sko, þeir geta kveikt á overtake takkanum og þarna fer hann Stefán Freyr út af. Hann á 180 sekúndur, hann er búinn að nota 20 sekúndur og þeir geta notað allar sekúndurnar í einu eða 10 sekúndur eða hversu margar sekúndur þeir vilja en þeir geta ekki notað overtake aftur fyrir en 100 sekúndum eftir að þeir slökkva það. Þannig að tímasetningar með notkun overtake takkans skipta höfuðmáli. Nú er svolítið spennt. Helmingurinn af keppninni búinn. Ekki, rétt hjá mér? Nei, jú. Þetta er bara nákvæmlega helmingun, þetta er akkurat. Og er Rúnar að... Herðu, það er að gerast þarna. Hann var að klessa á. Æ, þetta er... Hvert fór ég núna? Ég veit ekkert hvað ég er að gera. Hver er þetta? Þetta er Rúnar Sigurðsson, já. Hann er að keyra þarna rólega bara hleypa fram úr sér hraðar í bílum. Þetta er fyrsta keppnin hans og hann ætlar ekki að valda neinum vandræðum. Alexander Hauksson líka. Sjáu þið Karl, komin upp í 8. sæti aftur. Þetta getum við mista á hann rjúka svona upp listan. Já, við sáum hann fara fram úr Marino áðan svo sem. Já. Stefán Freyr komin upp í 10. líka. Hann var í síðustu sætunum áðan. Það hefur mikið gerst, manstu? Alexander, Jesper, Fenrir, Rúnar, já, allir hafa lent í massífum og Heiðar Ben, hann hefur búinn að leggja bílnum sínum. Já, það er DNF á Heiðar, bara stoppar bílinn, verið inn í pitt. Rúnar Sigurðsson er með svart flagg á sér og ég er, hann var hann að keyra inn í pitt, sá mann í bakgrunnum, er að nýta sér það, klára það, reynsa það af sér. Skulum við kíkja henni í bílinn hjá honum Karli sem er núna á sprettu eftir honum Aronbreka. Sjálfur sér ekkert meira spennandi að gerast en það heldur en bara það. Það er gaman að sjá hérna. Rúnar stoppar í pitt. Það er ekki nógu gott. Kannski ferð og segir honum Rúnar það að hann þurfa að fara inn í pitt og keyra bara í gegnum. Rúnar er þetta splunkunir, hann er keyrið henni í akademíu, hann er ekki með hermi heima á sér, hann er bara með hérna hjá okkur. Hann bara fá reglurnar matar ofan í sig áðan. Það er Karl, Aronbreki virðist nú bara vera að stækka bílið í hann Karl. Karl er eitthvað að missa hérna sjálfsöryggið. Þrátt fyrir að við höfum fengið öryggisbíl bara fyrir nokkrum hringum síðan, það er strax komið gríðarlegt bíl frá fyrsta keppanda og yfir í til dæmis Jesper. Já, reyndar var það Jesper sem að lendi í stóru atvikið áðan en... Yellow. Það sem tapar. Herðu, gult flagg, öryggisbíl. Aha. Komið gult flagg, öryggisbíl. Af hverju? Af hverju veit ég ekki en... Ég ætla að komast að því. Þetta er ekki Stefán. Er stíl... Hann er hann Stefán. Hann er í köku, já. Hann er í köku maður. Nú við... Já.
Ó, nei. Það er ekki alveg að búa með góðstíðinu. Heldur að ég er búinn? Nei, ég er nokkað svona 15 sekundur með. Nóg til í brúsum. Hann lígur. Og það er aftur í sekundum, ég er með 250 sekundur. Já, ég fór í hestafla uppfærsuna, ég stakkaði ekki í brúsum. Já, nei. Ég er að koma fram hjá ykkur að lappa mig. Þú má ekki vinta með bara. Það er blisturinn að hægra afturhundinni, ég var að stilla það. Nei, þetta er einhver strandbyggi, þetta fer betur með gripið. Svo þegar hún poppar hana, þá er meira grip á myndi. Þá kom þú alltaf með mjög grunnsögulegar ábendingar. Álurinn mínúti, það var aftan. Strafar, það er verið að geta ís í byggnum. Allir að fá sér frýjan ís. Það er kappa til samfélagjáði. Vaknum það. Algjörlega. Já, ég verði ekki náttúrulega, það var mjög sátt að sjá hérna fyrir aftan. Nei, hellinga stífum samt í búið, mútið ekki glemma. Núna hefur Þórhall annan séns á að taka annarsætið tilbaka. Hann var þess að hann tapaði mest á fyrri öryggisbíl. Núna var það held ég Stefán sem lenti í einhvern hræðilegum árekstri sem við sáum ekki allavega endursýningu á. Ég ætla nú að skoða þetta sjálfur. Það er eins og það er Stefán Veikar. Já, ég gekk til margur sjálfur, ég hef ekki kærnum. Ég náði nú ekki að sjá hvað atvikið var. En það er slökkt á ljósum öryggisbíls, þannig að hugsanlega erum við að fara inn, er hann að fara inn á þessum hring? Já, þetta er síðasti hringurinn sem öryggisbílinn er úti. Mikið Þannig að sjá þessi beygja getur verið svolítið trikki og maður tekur hana á svakalegum hraða, 160 til 160 til 180 og bremsar á þessum litla stuttakafla undir brúna svo, hérna gefur maður aftur í. Og í beygjunni hérna, næstu beygju sem þeir eru að fara, það er svona stuttur krókur hérna eða svona smá beygja, hér byrjar maður að bremsa.
fyrir þetta hairpinni sem maður segir á ensku. Innst í beygjunni er svona meiri hallinn annars staðar til þess að fá vatnið til þess að leka niður og þar verða ökumenn að reyna að hitta til að hafa sem mesta gripið, sko. Og hérna, gaman að sjá þá keyra hérna framhjá. Það er allir á heilu bílum eins og sýnist mér og það er bara Stefán Hann sem hann er bara sandbakinn. sem er ennþá 23 sekúndum og eftir. Ef hann er ekki búinn að ná þeim, ég held að það sé samt starta. Ég held að það sé samt Hann Stefán? Já, ef hann Já. er ekki búinn að ná þeim fyrir hérna. Nei, það verður samt ræst en hann er að ná þeim, hann nálgast allavega óðfluga þarna og fær að vera aftastur í röðinni. Þið miður fyrir Rúnar Sigurðsson, þá er hann bara bensínlaus og er out. Þó svo það standi nú ekki DNF hjá honum. Nei. Rúnar, prófaðu að fara í kvitt fyrir mig. Já, og þá held ég að það breytist inn á overleginu og standi í DNF. Ég ætla bara, þetta er bara upp á forvitina. Það er gaman að sjá það. Stendur hann sé núna í pit. Núna hvarf svarta flaggi á honum. Og ennþá stendur bara í pit. Eins og hann sé inn í pit. Þannig hann er það ekki neitt. En hvort sem ekki þá Vitum við það allan að hann er... vitum við allavega að hann er í 90. Did not finish. Did not finish. Af hverju hann Heiðar fekk DNF en ekki Rúnar Sigurðsson í overleginu þar að segja. Það veit ég ekki alveg. Ég var að komast að því hvers vegna það er. Mental note fyrir næstu keppni, minna keppendur á bensínmagn. Herðu, það er komið, við erum að fara í start. Gunnar Karl þeytist inn beinakaflan. Green flag. Hvað er að gera hérna aftar? Svaðalegt bíl sem hann að mynda hérna strax og hérna er smá barata. Það er Jesper og Stefán, er það ekki? Þetta er Fenrir. Fenrir nær að stinga sér fram fyrir Jesper og kemur á fleygiferð inn. Nær að halda þessu vel gert hjá honum. Fyrir á P3 hérna. Bjarki Viðar Birgisson. Fast á eftir á hælunum á honum Hákoni Darra. Myndavélinn fer alltaf í klessu þarna. Mikið svakalega teygðist á hópnum eftir startið. Instantly, en Gunnar Karl ræsti mjög snemma og það bara var enginn að búast við því. En brautin svo sem býður upp á það, þessi síðasta beygja dreifir svolítið úr, þannig að ef einhver ræsir strax eftir, þá myndast sjálfkrafa svolítið bil. Og sjálfsögðu ræsa menn bara strax og leið og hægt er að gera það. Fyrir að læsa þetta smá. Nú reykur. Pétur Ítli hangir þetta fast í Jesperinum. Og Fenrir kom með kjötbolluflaggið, hann er eitthvað skemmdur. Við sjáum þarna á listanum okkar að á 20. öðru hring þá lendir hann í einhver svona krassi, ef að kíkja á það aftur. Og kíkja á krassið hans, er eitthvað brjálæðislega spennandi að gerast á listanum okkar hérna. Ekkert brjálað allavega en þá. Sjáum hvað kemur fyrir hjá honum. Nýr bílnum þetta bara. Það er þetta klassíska. Það er þetta klassíska. Þetta höfum við gert ótal oft á æfingum. Betur. Enda betur. Það er Gunnar Karl komið strax í 1,5 sekúndu á undan honum Hákoni. Og er núna að setja hraðasta hring, komin niður í 1.37.9, 6, 5. Hann á 95 eftir af overtakeinu sínu. Ég er farin að halda að overtake myndirnar mínar virki ekki. Nei, mig grunar það líka sko. Og Viktor kom með kjötbolluflagg líka. Viktor Böðarsson kom með kjötbolluflagg. Hvað gerði hann af sér? Hendum okkur hérna niður listan. Nú, spurning. Hvað gerði hann? Skemmdi hann bara vel eða eitthvað? Eða er hann kannski bensínlaus? Þetta er spurningin. Ég vona að greið maðurinn sé ekki bensínlaus. Það er spenna hér. Þetta er Pétur Ítli. Það er ekki leiður að fara í 1,7 á þann. Eyjólfur og Alexander og bílunum, það er Marino að lenda í einhverju. Guðmur góður, nei ekki Marino. Marino missir bílinn sinn, fer út af. Nær að halda honum heilum. Það er bara En ekkert á misti hellinga sætum hann var í 11. sæti, ég skallast ekki. Og slætar hann örluti ef að kíkja á replayið hjá hann. Veitu, Alexander er hérna, AH Racing.
Hörku kapstriðan Eyjólf Jónsson. Sigurjón hérna líka í 5. sæti. Og runina hérna. Pétur Illi fyrir aftan. Wow! Ég sá bara þetta. Þetta kom á óvart maður. Vílíkt! Hvað Alexander sló rosalega af þarna í gegnum beyguna. En það gerði Pétur Illi ekki. Og er komið núna fram úr Eyjólfi og það samallar Alexander að gera hérna. Alexander er á nota, sjáu þið. Hann er að tikka niður, O10, 79, 78. Já, þeir sjá það að teka niður allavega. Núna vitum við það. Þegar Eyjó. ljósin lýsa fyrir ofan þá eru þeir að nota. En þið sjáu það að Alexander var búinn að nota töluvert eftir og Eyjólfur er búinn að klára sig. Hann er búinn að klára sitt. Sigurgeir hérna 7. sæti. En við höfum Jesper hérna líka í sókn, aðeins neðar listan. Og núna minnkaði ansi mikið, hann er að sækja hratt á Eyjó. Sigurgeir og Aron Breki býtum við, hvað gerast þar? Karl Þórsson er komin í 7. Þetta er Sigurgeir að gera eitthvað. Sigurgeir er í smalli. Bíllinn hans er í köku. Dekkið er laust, bíllinn er í tætlum hérna framan. Endursýningu. Það er bara ofsnemma bensinkífuna. Oh my god. Hann er núna að limpa sér inn í pittinn. Fellur hérna niður listan. Þetta er mikið skellur fyrir liðið. Viktor Böðvarsson er búinn að fara í pittin að gera við. Þetta eru báðir alveg geysisterkir ökumenn. Þetta er ekki stjörnukeppni þeirra liðs. En Gunnar Karl og Bjarki að gera rosalega hluti hérna í 1. og 3. sæti. Er hérna stuttu eftir. Árni fann að hendast þér hérna fram úr. Var það ekki? Ég glimpsaði á skjáinu og sá bara eitthvað gerast. Og hvað er Jesper minn? Jesper er hérna aftur hann Alexander. Mér sýndist að vera í síðasta sæti á hann. Hann var einhverjum af síðustu sætunum allavega. Hann er búinn að vinna sig upp listan heldur betur. Trúa því hann ætla að gera árás á hann. Alexander hérna til smástund. Alexander á 60 sekúndur eftir og Jesper á 91 sekúndur eftir af overtakinu sínu. Hvað var að gerast þennan fyrir aftan? Marino snúa. Bíllinn í lagi. Heyrði í honum segja blótsýrið hérna fyrir aftan mig. Fýpast þarna. Heppni hann Vílíkt heppni þarna maður. Munaði ekki miklu að þetta hefði verið slæmt. Þá fyrir við yfir Jesper sem er inn í hörku sókn. Þetta er rangur bílar á minn. Komin í splitterinn á honum Alexander. Gefur eftir hérna í gegnum beyguna. Þessi hraða beygja er erfitt að taka fram úr þar. Bíllinn á auðvelt með að fýpast þarna en sjáu þið að nær betri exit. Nei, Alexander nær hörku exit hérna. Og bílið er töldsvert á milli þeirra. Er Alexander að nota rafmagnið núna? Já, hann er að nota rafmagnið, við sjáum það tikka niður. Hann er að klára það. Jesper er með trompun í hendinni sem eftir er keppnina. Þess bara að geta ef ökumenn gleyma að slökkva á kerfinu, þá er það bara þannig. Já, það bara tæmist kerfið og það var ekkert að gera því. Eftir 26 hringi eru 2 ökumenn átt. Nokkrir ökumenn hafa þurft að fara í þjónustusvæði til þess að gera við bílana sína. Það eru 2 öryggisbílar sem hafa komið út eftir hrikalega árekstra á brautinni. Og Gunnar Karl er enn í 1. sæti.
Þórhallur, hann hefur tapað í öðru setinu eftir fyrsta öryggisbílinn og hefur ekki náð sér á strik eftir það. En Hákon Darri og Bjarki hafa hérna verið eins og hákarlar hérna. Já, Gunnar Karl er að sína yfirburða hæfni sína hérna til að keyra hennan formúlubíl. Ekki bara bilið í hann Hákon. Nú er þetta Karl og Aron Breki hérna í baráttu, já. Er einhver baráttu á milli þeirra? Ég vil endilega spóla tilbaka því að ég held ég að við mista af einhverjum hérna, já, hérna kemur Karl, reynir utan á. Næri ekki að klára það. Aron Breki gefur honum pláss en gefur honum leiðinlegt pláss. Já, ekki nógu mikið, bara rétt. Já, og Það er rétt svo hann geti verið þarna. Karl er ekki búinn að gefast upp, eins og við sjáum hér. Marino er þarna í 14. Ok, ég held að hann var að fara að hoppa upp í 13. sæti. Karl er að ógna honum Aroni hérna, svæpa sig við til hægri. Gera sér líklegan. Sitt hérna út. Hann er Karl á 1,5 mínútu eftir af overtake. Sem að þeir voru að fara að nota bráðan. Aron Breki á nóg eftir á overtake, sjáðu þið, hann er með 1,46 sekúndur eftir. Byrjaði að tikka á því eða ekki? Jú, hann er að nota það núna í vörninni, vel gert. Þetta er að besta leiðin til þess að slíta burt bíluna fyrir aftan sig. Hann tók eitt swipe til vinstri, losaði sig út draftur og fyrir einstu til hægri. Hann veit ekki reglum drengurinn. Mjög ánægður með hann. Þetta er svona 12 ára ítrekkaða við ykkur, þetta er 12 ára drengur og hann myndi éta ykkur öll í kappakstri, hann er geggjaður. Karl eltir alveg eins og óður hundur hérna. Þórhallur Ingi nú ekki langt á eftir honum Bjarka. Nei, eitthvað komið fyrir, Marino hann var að missa hálfa sekúndu bara einhverju hluta vegna. Marino koma sér upp sæti, nei og gerir svo einhver mistök og endar í grasinu. Var kominn fram úr, var kominn upp í 13. sæti og gerir svo einhver mistök. Við getum kannski kíkt á þetta aftur. Kíkjum á þetta, við sjáum Kalli er hérna á þessum kafla, já, hann er reyndar ansi nálægt honum hérna, við skulum sjá hvað Kalli gerir. Fylgist með hvernig Kalli beygir, hann er snillingur í þessum beygum hérna. Þetta er svona Hann hefur ekkert notað overtake hann Kalli í síðustu 3 hringi. Nei, ekki neitt. Vildi ekki duga til hjá honum. Það er Hákon Darri í öðru sæti. Bjarki Viðar, Aðalbóln Racing hérna. Aðalbóln Racing er 1 og 3 eins og staðan er núna. Og hafa Karl hérna í bakgrunnum, það er nú það mest spennandi. Þórhallur er búinn að fara fram úr Bjarka. Já, mistu ég akkurat af því. Spólum aðeins tilbaka og kíkjum kannski á þetta overtake. Hvað gerist? Þórhallur hérna. Þannig, Bjarka fipast, missir hraðan allan og galopið fyrir Þórhall til þess að stinga sér og hann er komið fremst. En hann er bara rétt fyrir framann samt. Og það breytir stöðunni talsvert og skulum sjá, hérna, pínlítið í örskamastund. Það er nokkuð spennandi að gera hérna. Eyjólfur var að klessa eitthvað á eða? Það er stutt á milli. Við getum kíkt á það hvernig stíginn myndi fara ef þið færi svona. Gunnar Karl
Karl Þórodsen myndi falla niður í 5. sæti úr 3. sætinu. Bjarki Viðar væri komið niður í annað. Þórhallur í sóknina á eftir, ekki með overtake í gangi og Þórhallur er búinn með sitt overtake og 4 sekúndur eftir. 6 ringir eftir þessari keppni, við erum búin með 30 ringi. Dekkinu verður hann nokkuð slítin hjá mönnum. Sjálfsögðu skiptir hér máli hvernig ökumenn nota dekkin sín. Sumir ökumenn slíta dekkinu hraðar en aðrir. Svo geta óhöpp sett strik í reikninginn hvað varðar dekkjaeyðslu. Gaman að sjá hvað Þórhallur er búinn að vera harður að reyna að berjast þetta 3. sæti eftir að hann misti 2. sætið og loksins búinn að taka. Aron Breki grjótharður þetta með fyrirverandi Íslandsmeistarinn á eftir sér, Karl Þórodsen. Rosalega flott skot hérna á þyrlun okkar. Kíkjum yfir á Bjarka. Við erum að gera einhverja atlegu hérna. Hendi sem til vinstri. Þegar Þórhallur lokar hægri. Hvernig koma þær hérna út? Bjarki með fínt exit. Þórhallur svo sem líka. En nær Bjarki að hengja sig aftan í Þórhall. Notar hann rafmagnið. Sjáum við rafmagnið byrja að tikka eitthvað. Hann er greinilega búinn að nota eitthvað af því. Hann er með 46 áðan. Þarf það ekki hér. Hann getur heldur ekki notað Og dugar það til, já. Og hvað gerist? Og Kalli og þeir eru líka í baráttu. Já, hann nærði því! Karl kominn fram úr, Bjarki kominn fram úr. Aron Breki, hann er kominn með kjötbolluflagg. Aron Breki kominn með kjötbolluflagg og er kominn í pit. Hvað kom fyrir þar? Er nokkuð annað sem við erum að missa við býtum við? Nei, þetta er bara Aron Breki að falla niður listan. Sjáum hvað gerðist. Nei, hann missir bílinn þarna og inn í viðgerðarsvæðið. Skemmir aftur, nei, það birtist nú reyndar aftur. Hann bakkar síðan inn, nei, býtum við, má hann það? Er hann, jú, hann bakkar inn í piti. Þetta er bara besta múfi. Þetta er besta múfi, svona á að gera þetta, bara bakkir í pitinn. Vel er frá okkur. Hann bakkar í pitinn, það er svoleiðis. Drengurinn, 12 ára gamall snillingur. Yndislegur. Er hrikalega óheppilegt. Hrikalega óheppilegt. Já, og þessi gaman fyrir okkur að sjá hann bakka, þá er þetta leiðilegt fyrir hann. Og Þórhallur komur hérna í 4. sæti líka. Býttu nú við, og Karl er komin í 7. sæti. Pétur Illugi fyrir aftan, var það ekki eitthvað að breytast líka? Nei, það er mistök hjá mér. Þetta var ekki að gerast. Pétur Illugi verið þarna fyrir aftan bara. Já, Karl var í 7. Já, það er bara út af því að Aron Breki var að detta niður listan. Já, sennilega breytingin þar bara. Þú eru 5 hringir eftir. Þú eru 5 hringir eftir og Alexander Hauksson er komin inn í hálfa sekundu frá honum Jesper. 300 millisekundur núna. Stogast inn ofan í hann. Jesper fyrir vítt inn í fyrri partinn og tapar þar leiðandi. Hröðu exiti hér. Jesper laus en Alexander Hauksson líka laus. Alexander beint fyrir aftan hann. Hvorugur er með Ramax overtake. Og þarna hleypur hann hann skilur eftir opið þarna með. Alexander slær af, hann ætlar ekki að taka sénsinn að splundra bílinu sínu þarna. Já, Þórhall, nei, hvað var þetta? Þórhallur læsti þarna eitthvað. Veit það ekki, spólum tilbaka. Kemur hérna út. Já, hann bara byrjar að renna hjá honum og hann ætlar ekki að láta þetta fara með sig. Slær af. Heldur betur maður. En hér er Sigurjón kominn ofan í. Það er turbogöltur gegn bíflugu.
Sigurgeir í hörku sókn á Marino hérna líka. Marino virðist þarf að halda honum bara vel fyrir aftan sig. Klar, svo fá að kíkja á þetta. Nú erum við að fara að koma þetta inn á beinakaflan, einn af þeim. Heyrðu, og Sigurgeir virðist vera með overtake eftir. Hann tekur fram úr. Komið fram úr. Sigurgeir komið fram úr húnum, Marino. Yngvi Jón. Eftir hann Alexander, nei, fyrir aftan Stefán Freyr, fyrirgefið. Setur alla pressun á hann. Þetta eru síðustu hringirnir. Er Marino að falla niður listan aftur? Eða hvað? Jú, byttu, ekki íta á þetta, ekki replaya það. Stefán fyrir út af. Yngvi nær ekki að nýta sér það. Og Stefán komið En hvað gerist hér? Stefán kom með svart flagg. Þetta hefur verið síðan skipti sem að Stefán mátti fara út af. Yngvi Jón tekur mjög vítt hérna og Stefán er fyrir framan en þeim talsvert hægari út. Nær að koma sér hérna upp á Yngvi, nær að koma sér upp í hliðina á honum Stefáni. Og hvað erum við? Verðum snerri? Yngvi Jón komið fram úr. Virkilega vel gert hjá Yngvi Jón, gaf ekkert eftir. Stefán með svart flagg. Er það ekki rétt hjá mér? Er Stefán ekki kominn með incident bara maxið á sig? Jú, hann var að fá kominn í 20. Það er eitt incident fyrir að fara út af og það er auðvelt að fara út af. Sjáum við Stefán Elust smetla sér inn í pitinn, afplána sig inn dóm. Keppnisstjórninni. Hann getur látið að gera við framvænginn, mér sýnist hann að vera pínu beyglaður. Nei, hann má ekki gera við framvænginn og þetta er refsing. Þetta smá kamerið á Gunnar Karl sem er búinn að leiða þessa keppi alla keppnina. Verulega flottur akstur hjá honum. Hann er bara búinn að vera fremstur og láta sér leiðast. Karl Thoroddsen kominn í 7. sætið, vel gert, hann var hérna næstu síðastur hérna á tímabili. Sjáum við að Gunnar Karl er að koma inn á næst síðasta hringinn. Það er fyrir aftan hann Hákon Darri í öðru sæti. Svo er Bjarki Viðar í 3. sætinu. Þórhallur Ingi 4. og svo er Sigurjón Páll í 5. sætinu. Karl Thoroddsen þar slata fyrir aftan. 8 sekúndum fyrir aftan Sigurjón. Það er Árni Fannar. Á eftir hennum Stefáni. Stefán nýkominn út úr pittinum eftir að hafa tekið þessa refsingu sína. Árni Fannar ætlar að reyna einhvers konar framúrakstur. Hann er með þetta gullfallega livery hérna líka. Komið með japanskt livery á sig hérna, tilefni keppnarinnar. Við erum inn í bíl hjá hann, hann er aðeins bara að missa hann þetta frá sér. Þetta er ennþá hálf sekúnda. Stefán fipar eitthvað. Bremsar aðeins seinna samt. Og nær að halda sér alveg öruggum hérna. Þetta er Viktor Böðarsson kominn beint fyrir aftan.
Þeir eru á næst síðasta hring. Veistu, já, mér sýnist þetta allt vera svona meitlast í stein nema hjá þessum þremur þarna. Nei, Viktor, tæpur þarna maður. Uss, virkilega tæpt. Sleppur þú vel. Við skulum hrósa Viktor hérna aðeins fyrir þetta frábæra skinn hérna. Já, ég sjá hann með stórt GT logo hann aftast. Þetta er stór gott hjá honum. GT Akademían hann á spoilerndum. Mjög ánægði með þig. Árni Fannar í 16. seti. Stefán Freyr. Ef að kíkja Gunnar, lokar hringurinn. Það er mikið rétt. Við skulum kíkja á hann Gunnar. Taka lokarhringinn. Og hann er að nota overtake takkan sinn núna. Já, nú er komin tíma á að klára og ná sér í besta hring. Það eru burt með þetta skilti. Þurfum við Viktor Böðvarsson að gera einhver mistök og vera að hrynja þarna niður eitthvað listan. En það er Gunnar Karl sem er að sigra. Hæmir hérna úr overtake. Erfinni hjá sér. Viktor Böður hérna að lauma sér fyrir aftan en svo er það... Er Aron Breki að fara að taka fram úr Yngva? Ha? Hvað er númer hvað? Hann er 12. Ekki endilega. En við höfum ekki að sjá... Gunnar kemur í mark. Við höfum ekki að sjá Gunnar Karl fara inn yfir línuna. Já, mistu á honum. Nei, þarna kemur hann. Hann er uppi pitvegginn, almennilegur. Hann að meta... Hákon Darri kemur annar í mark, Bjarki Viðar og Þórhallur Ingi í 4. Björn Patti í 5. seti, Karl Þórsson í 7. seti eftir klikkaðan akstur. Getur Illugi í 7. seti, hann er að koma hérna yfir línuna. Svo er Jesper í 8. seti, ótrúlegur akstur hjá honum. Hann lenti hérna í hrikalegum atvikum. Það er ennþá verið að keppa. Það er ennþá, þetta er síðust hringurinn í Aron Breki og við skulum kíkja þar inn því að þetta er möguleiki hjá honum. Gunnar, Hákon og Bjarki. Það verður leiðilegt að kveðja sútúkral. Hann er ennþá með overtake. Aron Breki er ennþá með overtake. Hann er með nóg eftir overtakinu sínu og er núna að gera hörsku allegu hérna á hann Yngva. Kemur sér, Yngvi lokar, það er snerting. Yngva sparkað út af. Í loka beigjunum. Aron Breki Valgeirsson í bullandi overtake mellir sér aftan á Yngva Jón, það eru lítið þarna, smá koss, ítur honum út af, Yngvi Jón blokkar á sama tíma og þetta virtist vera svo allavega. Aron Breki halar inn þetta örfáum stigum fleiri en hann myndi gera, við erum að gefa stig fyrir topp 20 er það ekki? Fyrirgefðu? Við erum að gefa stig fyrir topp 20 eða topp 15? Jú, við erum að gefa stig fyrir topp 20, mikið rétt, mikið rétt. Það sjáum við Albon Racing. Ég var að horfa, ég var að tala og það allir varstu bremsandi fyrir framrað mig og hann svo að klessa upp í þess. Núna snýðist mér allir verið búin að klára keppni, frábær keppni hérna hjá okkur. Mikið gerðist og mikil dramatík og ævintýri. Og það er Albon Racing Team. Hugsanlega liðarnafnið sem er með svona eðlilegasta nafnið hérna í keppninni. Sannlega, já. Ég byrjaði síðastu. Við óskum þeim hjartalega til hamingju og segjum bara vel gert með þennan frábæra sigur. Nú er spurning hvort við fáum þá eftir í viðtal. Það er ekki Við leyfum þeim að spjalla saman kannski á meðan. Já, einmitt. Þangað til. Og ég lenti ekki neinu árekstur eða neitt, jú, kannski svona smá. En það var svona light tangul, gott reisstrákar. Við sjá hérna niðurstöðurnar úr keppninni, það sem að stendur hérna serviceable eitthvað, verið ekkert að spá í því. Verið ekkert að pæla í því. Þið sjáu það að Gunnar Karl leiddi alla keppnina og var í 1. seti allan tíman. Og besti hringurinn hans er 1.37.354. Hann tekur hérna besta hring keppninar líka, þannig að hann fær eitt auka stig fyrir það. Sjáuði listan yfir þetta og nú stóra vonin hjá mér hvort þetta hafi nú virkað. Gaman að segja þetta. Virkað hérna... Já, hann keyra hérna drengina undir einu sinni en... Ótrúlega satt, þá hefði ég örgulega ekki getað gert þetta án því, Stefán. Þú stakst upp á hérna
því að svona feika mjög sló rístartóttan auðvitað seti kæft og ég gerði það í setjum íþjóðinu og svolítið lengdi allar þannig að það var lengi. Hérna svo staðan í mótinu, ég skil ekki af hverju Bjarki Viðar Birgisson með þarna við hliðin á sér -3 eins og hann hafi fallið niður 3 sæti, það gengur ekki neitt. Hann var að rjúka upp 3 sæti held ég. Nei, Jú, getur það, nei. hann var í öðru og eftir honum Kalla. Hann ætti að vera með 0. Nei, eftir honum Gunnari í mótinu, eftir fyrstu keppni. Þetta smá hyggst svona í byrjun, við erum að ennþá læra á þessu kerfi. Gerum bara hérna, getja.is/formúla og kíkjum þar á stíin eins og þið eru. Nei, herra, það er svoleiðis sko. Hann hérna, Bjarki Viðar að fara upp 3 sæti. Já, er það ekki? Þannig að það á að vera plús þarna fyrir framan hann. Þórhallur líka að fara upp 1 sæti. Er þetta öfugt? Já, Pétur Illi að fara, já. Áhugavert, af hverju allir þetta sé öfugt? Það er engin leið fyrir mig að breyta því í overleginu. Nei, við þurfum bara að venja eitthvað við þetta. Ég ætla bara að eitthvað, kíkja á einhverja góða, það er eitthvað sem það að gerast. Við sjáum við hérna, stóru sigurverðarnir eru liðið, Aðalbón Racing, er að hala inn hérna 50-61 stig fyrir þessa keppni. Bíflugurnar koma hérna ágætlega út úr þessu svo sem í 3. sæti, Þórhallur Ingi, 22 stig, 44 stig, tótal. Pétur Illi líka með 44 stig eftir þessa keppni. Karl Thoroddsen, 5. sæti eftir hrikalega áföll, skulum við segja. Og Hákon Darri, hann er búinn að hala sig upp 4 sæti sýnist með þá. Hann er komin upp í 39 stig. Hann har vantanlega verið með 11 stig fyrir síðustu keppni. Sigurður Páll Helgason, hann er búinn að hækka 2 stig síðan síðustu keppni. Með 32 stig, 20 stig fyrir þessa keppni. Alexander Hauksson, hann með 12 stig fyrir þessa keppni, 30 stig tótal í 8. sæti mótsins. Jesper Sand Pálsen, hann misti heilt sæti, hann var í 8. sæti fyrir keppnina, er með tótal 28 stig. Hann lenti í 9. sæti held ég líka síðast. Yngvi Jón Gunnarsson í 10. sæti fær 9 stig fyrir það, er þá með 17 stig tótal. Á ég að skipta fyrir því? Já. Sjáu hérna Sigurgeir var að bæta sig núna með við síðustu keppni, hækkar sig upp 4 sæti með 17 stig núna. Heiðar Benediktsson sem þurfti að hætta keppni, hann fær aðeins 1 stig og hrynur niður listan. Hann var í 8. sæti í mótinu sýnist mér og er núna í 12. sæti. Maron Helgi Haraldsson, hann lækkar, missir 1 sæti, er með 17 stig núna. Stefán Freyr, 6 stig fyrir þessa keppni, 16 stig í tótal, hann lækkar 3 sæti. Aron Breki er svona einn af hástökkurunum, hann hækkar 4 sæti eftir þessa keppni, er með 10 stig í tótal, hann fekk engin stig fyrir síðustu keppni. Eyjólfur Jónsson var 7 stig fyrir þessa keppni, fekk bara 3 stig fyrir síðustu keppni. Hann hækkar sig 2 sæti. Fenrir Ponsi lækkar 3 sæti, fellur 3 sæti í 17. sæti eins og er, 3 stig fyrir þessa keppni, 10 stig í heildina. Og Árni Fannar með 9 stig í heildina, 5 stig fyrir þessa keppni. Andri Maris náði ekki að taka þátt í þessari keppni og Viktor Böðvarsson kemur hérna inn. Hann með 4 stig, er þetta ekki önnur keppni? Fyrsta keppni hans, fyrsta. Fyrsta keppni hans Viktors. Fyrsta keppni hans Viktors og... Svo er það Jón Örn og Ómarsson og Sigurður Gunnarsson. Jón Örn Ómarsson og Sigurður Gunnarsson, hvoruðir hafa náð að taka þátt í þessum 2 keppnum sem við höfum haldið nú þegar, en við búumst fastlega ráð fyrir þeir takið þátt í 3. keppni. Gerum það. Við varum að fara aðeins yfir hérna stigliðana, ætti að vera komið inn, ekki þarna, rétt allavega, en ef ég smelli á þetta og þetta, og þá, já, þarna eru stigin fyrir liðin komin inn.
Stigin sem þetta þannig að Aðalborn Racing Team með lang flest stig komin upp í 117 stig, svo Turbo Gölturinn hann í öðru sæti. Þeir voru nú ekki í öðru sæti síðast. Var það ekki einhverjar aðrar en Turbo Gölturinn? Það var Oldurinn en Alonso held ég. Og Team Eða Oldur... var kannski AH Racing. Það gæti hafa verið, ég held að hafa verið, jú, Turbo Gölturinn hoppaði upp sæti þarna vegna refsingarnir sem að Karl fekk. Svo Team Oldur en Alonso, sem þarna í 3. sæti. AH Racing í 4. Bíflugurnar í 5. sætinu, svo Revitir hann í 7. sæti. Íst við að sjá miklu fleiri stig hrynja inn til þeirra á næstu keppnum. Svo Team Old Spice, Eyjólfur og Yngvi Jón. McLaren Racing líka, þeir eru í 8. sæti, Sleggjurnar í 9. Skitturnar í 10. sæti. Og nú eitthvað meira að ná sem list einhvers staðar. Þarna Sigurðsson Racing, já, ég eftir að breyta skráninguna hans inn í stigakerfinu hjá okkur, góða. Það er það bara þannig. Kæra fólk. Keppnin er lokið, keppni 2, lokið hjá okkur. Sett samt spurningamerki við Aron að gelta á ökumenn í miðri keppni. Eiki Drift, takk fyrir Eiki minn. Takk kærlega. Takk allir, takk fyrir að koma og fylgjast með. Takk fyrir að vera með okkur í þessu, þetta er mjög gaman. Ríkilega gaman að sjá okkur öll þetta hanga með okkur inn í þessu chati. Þetta er gaman að fá mikið af þeim. Left Mar, við fengum hann bara djöfulsinn snillingur. Ég veit ekki hver það er en nei, búið að vera frábær keppni hjá honum fram að þessu. Við veitum ekki hvernig þú ert að tala Gulli minn. Ég var að draga eitthvað í chat. Ég var að draga eitthvað í chat, við getum gert það. Það ætti að vera minnstamál. Heyrið þú ekki hérna, Henrik? Ekki að fá kónginn sjálfan bara. Það er ekki aðalmaðurinn í þetta. Þar eru við hérna. Drollaðu. Halló? Halló? Heyrðu í okkur það? Já, heill og sæll. Hann er á mute sko. Hann er á mute. Hvern annan getur við dreigið þetta? Hákon líka? Já, drasla Hákon yfir til okkar. Heill og sæll, Hákon. Hákon er náttúrulega líka á mute, að sjálfsögðu. Við erum allir á mute. Allir á mute. Nema Alexander. Stefán hérna, Stefán ekki á mute. Aron Breki er hérna ekki á mute. Ég erum Aron Breki. Já, þeir eru suppressed af því þeir hafi ekki rétt til að tala inni. Formúludeildin, speak, save changes, svona. Núna ætti það að geta afmjútað ykkur. Það ekki? Nei, Hákon var að sýna mér það að hann væri að reyna. Everyone. Halló? Já, það verður þetta bara svona í smástund. Náðu ekkert að afmjúta ykkur núna? Okkur ekki. Við höfum notað þetta channel í þetta áður, Hinrik. Já, það er alveg rétt sko. Af hverju er þeir ekki með permission? Ég er búinn að haka henni í speak, þú sér það eða ekki, Hinrik? Jú, ég sé. Þú sér það sem að ég er að horfa á hérna. Það hakka ég það. Við getum bara settið það upp í biðstöðuna og spjalla við á það. Þarna, ég er bara að draga út og inn aftur. Já, þarna komið inn. Góðan daginn, sælir drengir. Þessar. Takk fyrir frábæran kappastur. Já, takk sömuleiðis. Takk fyrir að halda hann bara. Sem sagt bara, við erum að horfa hérna á Discord. Hann Kami er þá Gunnar Karl, eða ekki? Jú. Hann, já, einmitt maður. Heyrðu, þetta var stórkostlegur kappastur og hérna, við erum svolítið hissað að þú hafi náð að halda fórhundsættuna alla hringina. Þetta er alltaf auðvelt. Þetta er tækni, þetta er
Ég sérst fór með bílinn í þrif í aðalbún fyrir keppni og var þá hraðar í beinlínu. Hann dró úr viðnáminu. Já, ok. Er þetta eitthvað svona demantabón sem þú sér setta bílinn? Já, sérst bílinn kótaður líka. Það dregur úr viðnáminu í genna loftið. Algjör strategía, sko. Heyrðu Hákon, þú varst í öðru seti eða þriðja seti? Öðru seti. Vel gert, var rosalega barátta maður. Og Já, þetta var svakalegt. Fólks sætið af bíflugumanninum. Honum allt í henni bara nafnið hans dottið út hérna, af því ég er ekki með það fyrir fram. Þórhalli maður. Hann var alltaf rosalega óheppinn að lenda í öryggisbílnum hérna og en rosalega barátta hjá okkur. Já, þetta var mjög skemmtilegt, sko. Ég get nú alveg viðurkennt það að þetta var nú ekki, ég ætlaði ekkert að taka þetta move þarna inn í fyrstu beygju. Þetta var bara alveg óvart. Sem sagt, ég ætlaði bara að sýna honum að ég ætlaði ekki að pussa og ætlaði að reyna að halda í við Gunnarkall. En hann bremsaði bara aðeins fyrir en ég, þannig ég var bara, ok, nú er ekki eftir snúið. Ég þurfti að reyna á þetta. Þannig að þetta var góð virðing á milli okkar. Hann gaf einhverjum öðrum pláss og svona, þetta var mjög gaman að sjá þetta svona. Það er alveg rosalega að sjá hvað tekur á að halda út þessa 36 hringi. Já, ég glemdi að opna glugga, þannig ég ligg bara hérna í poll á svita, sko. Sjáu Við erum að skoða replay Stefán Freyr og við erum að sjá brútal árekstur á milli ykkar. Já. Já, þetta var ótrúlega óheppilegt. Hvað gerðist? Herðu, ég var að tróða mér inn hægra megin við hann og svo endum við bara saman. Ég var eins þétt uppið held ég hægri hlið og ég gat og já, þetta var bara smá árekstur. Já, samanlega. Já. Er þetta ekki bara eitthvað svona miskilningur að þeir loki óvart ákvæmdan? Þetta var Það sést þannig að ég er að tróðast svona smáttur í en maður er eiginlega komið með nefið inn, sko. Já, ég segist þetta. Þetta er alltaf miklu hraða, það er á hreinu, sko. Já. Þetta er eitt af 3-4 vandræðalegum momentum en svo voru 2-3 góð moment á móti sem að tekur með sér úr sér. Nei, bara stoltur að það er ekki hætt, sko. Nei, aldrei að hætta. Aldrei að hætta, sko. Aldrei að hætta, drengir. Aldrei. Stranglega banna. Stranglega banna. Fennir hérna, ég og Stefán klúruðum mér upp þínu. En yfir heildin áttu við gott reis. Við vorum að tala um það svona áður en ég hoppaði hérna yfir og við verðum bara betur stiltir og tjúnaðir fyrir næsta. Klaufaskapur hérna undir reyfing hérna. Já, þetta var brútal. Kalla á Heiðars. Þetta var fyrsta touchið milli, þetta er Jesper. Þetta er Jesper? Já, þetta er Jesper. Já, þetta var... Já, Jesper færist til hægri á sama tíma og Heiðar færist til hægri, sko. Mér syns það nefnilega ekki vera viljandi, þú veist, í einhverju svona defense, þetta er bara... Já, hann... nákvæmlega sama á sömum millisekundur. Þetta var sárt. Líka fyrir Heiðar nýbúinn að... þurfti hann ekki að pitta eða eitthvað eftir hérna penaltíði? Jú, hann fekk ekki penalty fyrir þetta samt. Nei, þeir dæmdu þetta bara að movið var á nákvæmlega sama tíma og þá var þetta bara racing incident. Já. Ég hoppaði ennast því bara inn í pitti, ég veit ekki hvað þið sáu það í útsendingunni. Nei, við heyrðum það bara, þú sagðir það. Já, ég var bara heppinn að missa pitt vegnum, sko. En komið þá einhverju fjólubláir stafir hjá þér, eða? Já, ég sem sagt, fór djúpt í seinasta sem kennu, kom akkurat út í því og sem kom drive-thru penalty á skjáum minn og ég bara, hann efst uppi. Já. Í fjólubláum stöðum. Og ég bara alltaf að kenna í pitt, leita aftur upp, sá síðan hashtag 50. Ég bara, kipi stýrinu til vinstri, rétt svo að missi það pitt vegnum. Það var bara svona miskilningur að þetta poppar hann upp á skjáin, sko. Já. En ég held að við poppaði upp í öllum. Jú, ég sá þetta líka. Já, bara svona... Ég var reyndar... Það getur huggað sig við það að maður fær svart flagg allavega á skjáinni á sér ef að maður fær penalty. Já, nei, nákvæmlega, þetta var bara svona, það er mikið að gerast í einu, sko. Maður bara alveg krakkaði þarna, sko.
Ég held að ástæðan fyrir því að ég gerði ekki það sama er að ég fekk fyrsta klass sæti í áreksturinn á milli Heiðars og Kalla sem að var ástæðan fyrir því fyrir refsingun hans. Þannig ég var bara þarna fyrir aftan að bíða eftir refsingunni. Já, ég fekk einmitt live bjarga í eyrað. Það var bara Kalli döður. Mjög þægilegt. Það var liðsfélaga með. Já, var hann ekki alltaf að segja hvernig ég var að búst og svona? Jú, allt í notkun og ég líka á restartinu sagði hvernig ég byrjaði og það var allt í notkun sko. Þetta sló start í restartinu, alveg fór með mig sko. Ég var næstum að missa bílinn inn í pitleinu, eða ekki pitleinu, inn í chicane. Þetta var Stefán, eða hugmyndina Stefán, ég svona byggði á þessari hugmynd. Það er þú varst að tala þetta einmitt að fara svona hægt, þú veist, að svona hægja á og síðan fara á stað. Og ég gerði það í fyrsta restartinu en ég vissi að allir myndi búast því. Þannig að Steppi var einmitt að tala að bara þykjast vera að hægja á sér og sem bara þryggja stað. Ég bara, já, snill. Ég get sagt ykkur, ég fekk hugmyndina. Það er fjórfaldur heimsmeistari. Alltaf auðvelt. Kóngurinn sjálfur. Við erum hérna bara að spóla yfir og skoða allskyns replay fyrir því sem að gerðist. Þetta er bara flott, þetta er bara geggjað. Rúnar að spinna hana eins. Já, ég myndi alveg týndi mér að nei, ég var að forvast þarna ógeðslega mikið, ég kom akkurat. Alexander að fleia sér hann út af. Hvað munaði litlu þarna? Það er spekkmappið komið inn hjá honum. Já, nú erum við báðir krómaðir og flottir og svona. Þannig að þó hann hafi spinnað þá leit hann ógeðslega vel út. Já, ég er að segja það, ég bara glampaði í augun á mér, ég sá ekki neitt sko. Hann er krómaður eins og Simbi sjómaður. Simbi sjómaður? Það var komin öryggisbíll eða hvað? Já. Það var ekki að sjá hversu mikið, ég var með slökkt á relatífinu, hversu mikið var gappið eftir restartið ákveðin setna. Bara inn í fyrstu beygju? Já, bara svona á streitinu. Ég held að það hafi verið svona 0,91 og upp úr. Já, vá. Eins og ég segi, þetta náði mér sko, ég get sagt það. Setna restartið, það dreifðist alveg svakalega úr hópnum, öllum hópnum. Já, þetta var einmitt, ég hefði líka mjög snemma á allir, það var svona að pakka allir saman og síðan hvarmaði bara. Hér sjáum við í þessum endursýningum hvað mistök að refsa manni. Maður kannski missir 2-3 sæti bara að fara út af einu stað. Það er nákvæmlega. Sæta japankar lifir í hérna á göttunum. Það eru æðislega lifir í stjórn, æðislega. Ekki bara á bílnum, þetta er hjálminu líka. Bara svona mjög vel í lagt. Heyrðu, var þetta 2? Já, kallið mig, Pétur Illu hérna bara dundra fram úr. Alexander Eyjós. Turbogöldurinn maður. Nú eru þeir búin að setja standard samt sem að þeir þurfa að viðhalda út sísoni er að vera með nýtt lifur í hverju reysi sko. Nákvæmlega. Það er ekki bara heldur góða standard. Ég er bara til í að sjá flott alltaf sko. Já, fyrir meiri vinn í lifur heldur en æfingu, það er fínt fyrir okkur. Nákvæmlega. Þú ert að lesa mig. Allt öður. Herriði, drengir, hefur ekki að áfaða þetta? Slúta þessu. Slúta þessu. Lagið byrjaði að spila í bakgrunninum. Og Hinrik ætlar að þakka fyrir sig. Þetta er búið að vera frábær keppni og ég ætla að þakka öllum aukumönnunum fyrir þáttökuna og frábæran akstur. Og líka þakka ykkur fyrir sem sitja heima og horfið á. Já, takk fyrir kjalla. Það var stórgott. See you næst. Fyrir bless!